Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 25, 2025, Pathian ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Paletwa raltlan pawl in thil porhlaw in hna an ṭuan. Ralhrang 60 themfan ralthuam tampi laksak. Tachileik mipi an buai thok. Thailand ram i helicopter tla palik officer pathum an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak ding in kan lo sawm. Paletwa raltlan pawl in thil porhlaw in hna an ṭuan. India ram Mizoram kulh, Tuidang le Kaki khua sungah Chin ramkulh Paletwa peng ihsin beunak hong hawltu pawl cu Chin ramkulh Paletwa le Yakha ramkulh i sumpai le luannak tuahtu pawl i thilri phurhmi lawi nitin khua an sa tiah beunak hawl raltlantu pawl cun an sim. Thil phurhnak mawṭaw tum pawl hi nitin an lut suak. Tu hi vanruah ti a tlak phah ruangah tidai lamzin khal hmanh a theih zo. Asinain leipar petleunak lamzin pawl cu vanruah ti a tlak zo ruangah lamzin a siat i lamzin a nal tuk ruangah remcang zatim hmanh a theih nawn lo. Vanruah ti a tlak hlan lamzin ṭhat lai ahcun leipar petleunak lamzin hmang in mawṭaw thawn ramri kan in thilri kan phursuak thei. Leipar lamzin cu Lungpu lamzin ihsin Suilai Wah khua tiang kan feh thei. Tu ahcun cuih lamzin pawl hman awk a ṭhat nawn lo ruangah tuidang Kaki tiang mawṭaw thawn kan phurh hnu ah Kaladan tiva hmangin Honda le lawng thawn Sui le Wah tiang kan phurh tiah tuidang le Kaki khua karlak thil phurtu pakhat cun a sim. India ram Mizoram kulh sung i petrol pepa, hramthawk ei in le tualsung mipi hmanmi thilri pawl cu tuidang le Kaki khua ihsin ramri kan in Chin ramkulh, Paletwa le Yakha ramkulh lam i an kuatmi thilri pawl cu cuh rori in hna kan ṭuan. Innsang ei in hawlnak hrangah nitin in harsatnak kan tong. Thil phurh ding a thlen ahcun hmunram um tualsung mipi le kan i beunak hon raltlantu pawl cu a cuh rori in kan cuh aw. Hnaṭuan cu atu kan tam tuk ruangah duhvek in hnaṭuan ding khal a um lo. Thil phurh ding a mal tuk tikah innsang cawm awknak khal a har. Curuangah hnaṭuan cu a rori i nitin hnaṭuan hawl a ṭul. Cu hmanh ah innsang ṭulmi hmanh kan lei thei cuang lo. Minung nunnak ruat in bawmhnak hnaṭuantu pawl khal beunak hawl raltlantu pawl hnenah zianghman bawmhnak in pek lo tikah hiti rori i nuntuk khuasuaknak kan hawlnak a si tiah beunak hawl raltlantu kum upa pakhat cun a sim. Kaki khuai cep hmami petrol pungkhat motor par ihsin motor lamzin i thlak man India tangka 100, motor lamzinpi sin lawng colhnak hmun tiang phurh tikah India tangka 100, lawng colhnak ihsin Honda lawng par i ṭin man India tangka 100 tin kan ngah i thilri cawichiarnak ah nikhat ah India 300 hrawng kan ngah thei. Kaki khua ihsin Sui le Wah khua tiang pepa pungkhat ah Kawlram tangka 70,000, India tangka in 1200 kiangkap hrawng kan ngah thei i tuidang khua ihsin Sui le Wah khua tiang pepa pungkhat phurh man ah India tangka 1500 hrawng kan ngah thei. Tuidang le Kaki khua ah hin tui May thla sungah nikhat ah thil phur mawṭaw 20 hrawng an thleng thei ringring i mawṭaw pakhat hin pepa pung 30 le hramthawk ei in a dang thilri khal a phur cem. Tuidang le Kaki khua ihsin Kaladan tiva i an phurhsuahmi thilri pawl hi nikhat ah Honda 100 tlun phur a um ringring tiah beunak hawl raltlantu pawl cun an sim. Ralhrang 60 themfan ralthuam tampi laksak. Paku ramṭhen Tayawati district, Minhla peng le Paku Yuma sung i um Khachi tlangpar i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu nasa tukin kan rat do i cumi ah ralhrang minung 10 hna kimal lo kan themfai ngah tiah Tayawati district Battalion 3802 Division 5 cun May ni 24 zanlam ah thusuahnak an tuah. Tayawati district Battalion 3802 i Information Director ralkap Yuma mi cun a liamcia May ni 22 zanlam ah Singkan Nat le Myochawng Yuma lamzin lam i hmunram nor ralhrang ralhmai sial thazaang mipum 100 tlun cu Hayu lamzin le Pikatu Khing khua kiang ah kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin kan rat do. Kap hnih karlak dohawknak cu ralthuam tum le ralthuam fate thawn nai pakhat luan sung nasa tukin kan kap aw. Cui dohawknak sungah ralhrang minung 10 hna kimal lo kan themfai i ralhrang lam hriamhma ngahtu minung an tam tuk ruangah Banbui kung lam ah dung an sip thluh sal. Thungai i kan sim a si ahcun hi ralhrang pawl hi mi vansia le khuaawng tong lo pawl an si. Hmunram nori ralhmai an sialnak khal ah ralhrang minung pakhat cu rul in a rat cuk that i pakhat khal tidai sungah a rak pil that. Cuvekin May ni 23 zing lam ah ralhrang ruak la ding i ratu pawl cu minute 15 sung kan rat do lala. Doawknak sungah ralhrang kawngsil pawl cun ralthuampi an hman tuk ruangah kan i dothlengnak sualtu pawl cu dunglam ah kan sip sung law May ni 24 zing lam i hmunram thenhlimnak kan va tuah tikah ralhrang kawngsil pawl i ralthuam kan va laksak vek in vokkuai an thlakmi ralhrang ruak pakhat, leilung i cim ngahmi ralhrang ruak pathum khal kan va hmuh bet. Cui ralhrang pawl cu kanmah in ṭha tein kan va phum sal tiah Taiwan District Battalion 3800 i Information Director ralkap Yuma Mi cun a sim. Cuvekin Mandalay ramṭhen, Minchian, Nuathuci, Tawngta peng le Nganzun peng i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hmun 12 cu district level operation hmin in vei le khat ah kan do i cumi ah ralhrang minung 50 kan thenfai i ralhrang hriamhma ah tuan tam tlun ah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam zun 30 kan laksak tiah Nicelas Angiame operation pawl kom sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cangkhawm mipi ralkap pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 15 sun ihsin thawk Minchiam peng ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak, Simi khung palik kem, Minchiam peng Ceupiauh khua i Myusawṭhi kem, Minchiam peng ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak, nisuah hliakhlainak check gate, Minchian khuapi number 18 veng le district zung, Nuathuci peng sung i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak, Watlu palik kem, Nuathuci peng gas paih lai le Myuhmah kem, Nuathuci peng sung i Ziyua khua kiang i ralhrang kem, Tawngta peng sung i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak, Thanawng kung Pyusawṭhi kem, Tawngta peng khuapi luhnak check gate, Tawngta peng gas paih lai, Nganzum peng khuapi luhnak check gate le Nganzum peng Myuhmah peng kiltu ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak pawl cu kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in vei le khat ah kan do chih. Atu ni ralhrang dohawknak kan fehpimi hi district level operation hmin i kan fehpimi a si i cui ralhrang dohawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil sungtel, ralhrang kawngsil kuthnuai ralthuam kai, palik le Pyusawṭhi minung 50 hna kimal lo kan thenfai i ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlun ah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam phunkim zun 30 kan laksak nga. Kap hnih karlak i dohawknak ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam jet fighter, Y-12, M-35 pawl thawn nasa tuk in bomb in thlak nain kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl cu hriamhma ngah pakhat hmanh um lo tein dunglam ah kan sip thei thluh sal. A tlun i ralhrang dohawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA-11 pahnih, MA-13 pathum, G-3 pahnih, MA-3 pathum, M22 pakhat, MA8, M2 pahnih, cerek bom 43 tel in raldonak hrang i hman pawimawmi khal tampi kan laksak nga. Cui tlun ah Jammar cet tum pakhat, bom hawlnak cep pakhat, baih 15 le Kawlram tangka ting 100 khal kan laksak nga tiah Ṭangkhua mipi ralkap pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. A tlun i ralhrang dohawknak sung i tel Ṭangkhua mipi ralkap pawl tla cu Minchian District Command 2, Minchian District Battalion pakhat, Battalion pahnih, Battalion pathum, Battalion pali, Battalion paruk, Battalion pasarih, Battalion pariat, Battalion pakua, Battalion pahra, Minchian District Drone pawl kom, Minchian peng pa kha pha, Nuathuchi peng pa kha pha, Tawngta peng pa kha pha, Nganzum peng pa kha pha, Chelsea District Command 2, Mykthila District Number 3 Battalion, Naypyidaw Number 1 Battalion, Taja-U peng pa kha pha le Mykthila pa kha pha pawl ṭangkhawm in an domi a si. Tachilik mipi an buai thawk. Shan ramkulh nisuahnak lam Tachilik khuapi sungah nasa tuk in ruahpi a sur i Myanmar le Thailand ramri pehtlaih awknak Mesai tiva i tidai a ṭhan tuk ruangah khuapi sung i veng hrekkhat ah tidai a lut thluh zau i tualsung mipi pawl cu thinphang mangbang in an buai thawk zau a si tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat i a sim dan vek a si le May ni 23 zan nai 11 le minute 30 hrawng in nasa zetin ruahpi a sur i Tachileik khuapi leilung niamnak pawl ah tidai a lut i tualsung mipi inn hrekkhat khal tidai in a khuh zik cuahco thlang. Tidai cu nasa tuk in a ṭhang. May ni 23 zan khal zanvar rori in ruahpi a sur. Tidai cu khuapi sung hmun tinkim deuh ah a thleng zau. A hleice in tlangpar ihsin tiluangmi a tam tuk tikah ṭihnungza ngaingai a si. Tachileik khuapi sung tidai a luh tam biknak veng tla cu Pungṭhun, Ṭalaw, Maka U Khan, Sansain Kahci, Sansain Khahkhuai le Mekhawng veng pawl ah an si. Vei le khat ah ruahpi sur in tidai a tam tuk ruangah khuapi sung i tidai luannak pawl a pit thlu. Hrekkhat lam ah cun Tachilik khuasung i tualsung mipi pawl khal kan fel lo zetin a lang. Ruah sur lai ah kan hnawmhne pawl cu tiluannak ah kan hlon men. Khuasung ah hnawm hlonnak pung khal a um nain ṭha tein kan hlon duh lo. Tuvek in tidai a tam vivo a si ahcun khuapi sung i tualsung mipi pawl khal hmun himnak hawl i kan tlan thluh khal a ṭul leh thei. May ni 24 zanlam hnu ahcun vanruah ti a tla nawn lo nain ziangtik lai caan khal i vanruah ti a tlak thei ringring ruangah ṭuanvo neitu pawl cun tualsung mipi pawl hnenah ralring tein um cia dingah ralrinnak in pe thluh zo. May ni 24 zinglam ah khan Mesai va kua sung Thailand ram lam deuh i hnawmbal pawl thenfai thluh dingah Tachilik le Mesai pehtlaih awknak number pakhat i lawn cu nai pakhat sung phit dingah Thailand thuneitu pawl cun Myanmar ram sung i ṭuanvo neitu pawl hnenah an theihter. Cui hnu zinglam nai paruk ihsin nai pariat tiang number pakhat pehtlaih awknak lamzin cu hmang hrih lo ding in motor le minung pawl an colhter hnu ah Vakua sung i hnawmbal pawl an ser. Tufang ah Lilaw nih sin mipi feh cu an siang nain motor pawl cu an fehter siang hrih lo tiah kan thei tiin hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a chim. Nikhua tahnak le Zala Beṭah hmunpi pawl in May ni 24 zinglam nai pariat le minute 30 i an thusuahmi sungah cun Mesai Vakuai tidai hi Ṭachiluk khuapi Luaidaw Khan khua ah hi khuapi tidai tahnak i an biakhiahmi hnakin pi khat a ṭhang zau i tuihnu ni rei lo te ah pi thum tiang tidai a ṭhan thei ruangah khuapi sung i tualsung mipi pawl hrangah cun thinphan umza ngaingai a si. Ṭachilik khuapi sung leilung niamnak deuh i um mipi pawl khal ralring tein um cia dingah ralrinnak kan pe zo tiah nikhua tahnak le Zala Beta pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Thailand ram i helicopter tla ah palik officer pathum an thi. Thailand ram Prachuat Khiri Khan ramkulh Muang district zongah Thailand palik pawl i tomi helicopter pakhat cu vansiat thlah zetin May ni 24 zanlam nai pakhat hrawng i a tlak ruangah aa sung i to palik officer minung pathum an thi i minung pakhat cu parachute thawn a dawp manh tiah Thailand thuthang cun an phuang. Thailand ramsung acozah ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le Kanchanaburi Police Aviation Unit i BELL 212 helicopter pakhat cu May ni 24 zanlam nai pakhat hrawng ah a cetlam ciangkuang lo ruang i tlami a si i helicopter cu a kang ruangah meithal hnaṭuantu le bawmhnak petu pawl cun helicopter kangmi an mit i cutin runsuah hna an ṭuan. Vansiat thlah zat i helicopter tlaknak ruangah aa sung i to helicopter mawngtu minung pahnih le vanzam siat tuahtu minung pakhat an thi tiah Fire and Rescue Thailand Facebook cun anmah Facebook cahmai par ah an tarlang nain parachute thawn dawp thlami cu a thuhla an ngan tel lo. Helicopter tlaknak ruang i nunnak liamtu pawl tla cu palik major Pratong Chalat le palik captain Sawngpul Bunchai tlun ah vanzam siat tuahtu palik lieutenant Thiraki Suwan Nuai pawl an si. May ni 24 zanlam i helicopter tlami thawn Parachuap Kri Khan ramkulh ah 2024 kum sungah palik pawl i hmanmi helicopter aa ṭum hnihnak a tlaknak a si i a liamcia April ni 25 sun khal ah Hua Him vanzam ṭumnak kiang i tipi par ah palik pawl i tomi helicopter pakhat cu a rat tla i cumi ah minung paruk an rat thi tiah Thailand ramsung acozah ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi. ฮอตกนะคะฮอฮอตกอยู่หนองกก มีคนนะมีคนรอดนะอุ๊ยมีคน